Hujan. Malam ini hujan, sayang. Tak ada teh hangat, hanya kopi dingin, sisa seperempat. Kulihat jari manisku diikat oleh wajahmu yang cemberut, dan Tuhan yang tersenyum. Malam tumpah seperti masa lalu, mengalir dan pulang ke laut. Sedang apa kau sekarang? Di sini, aku mencium rendaman air cucian, piring-piring berjamur, dan gelas-gelas kotor yang lama tak terpakai. Apa kau meminjam hatiku dan meninggalkannya di dapur? Pernahkah kita bertanya, kenapa manusia mesti bersama? Kenapa kau membelakangiku? Kenapa tak kau tengok si masa lalu ini? Duduk melihat dapur yang kotor. Aku mencuci jamur-jamur yang mengerak di hatiku. Kakiku kutu air, hatiku kutu air, dan mataku turun hujan, mataku rendaman air cucian. Dan kau masih membelakangiku. Aku melihat jari manisku diikat oleh wajahmu yang cemberut. Aku melihat kau hanyut bersama hujan. Bersama malam. Dua, menjaga malam. Jam rumahku melambat. Hari menekan dan cuaca memberat. Kamu pergi membawa hati orang lain. Aku pergi membawa masa lalu. Aku tak bisa menyentuhmu. Aku tak bisa menyentuh masa lalu. Aku menjaga malam yang terbuat dari kenangan. Aku duduk menahan kantuk dengan rasa bosan yang kutangguhkan. Aku berjalan mengelilingi malam dan berhenti mengetuk rumahmu. Aku duduk di depan pintu. Suara-suara menyembunyikan mulutnya. Pintu-pintu seperti menutup dirinya sendiri.
Tuhan datang menghiburku. Aku tidak cemburu. Kamulah yang pecemburu. Aku menunggu. Aku berjaga di depan rumah yang kubangun dengan runtuhan kenangan. Tiga, sihir malam. Aku tak suka penyihir, tapi aku menyukaimu yang menyihir malam menjadi kamar sepengap ini. Aku banting jam dinding kamarku, tapi detaknya berpindah ke dalam nadiku. Aku tidak suka hidup dari masa lalu, tapi hatiku terus membawanya. Aku kamu, hidup dari cinta yang terlanjur berbohong dan menyesatkanku, kamu, ke alamat yang salah. Aku rumah dari pintu masukmu. Kamu rumah bagi pintu yang lain. Aku tak suka penyihir, tapi aku menyukaimu yang menyihir malam menjadi kamar yang sesesak ini. Aku mendengar suara gerimis, tapi aku tak dapat menyentuhnya. Begitulah kamu turun mendinginkan malam sekecil ini, pengap dan sesak. Tubuhku menggigil, memanggilmu dalam dongeng-dongeng cinta yang menyedihkan. Ketika melihat matamu, lampu kota padam oleh sorot magismu. Sebab senyummu sanggup menjinakkan jalannya kota ini. Manakala setiap paha perempuan terbuat dari keju dan gedung-gedung dibangun dari kosmetik Eropa. Tak ada yang lebih harum dari perangaimu. Ketika Tuhan cemburu pada wajahnya sendiri, aku cepat-cepat mencurinya darimu. Aku ingin memakan keju dengan selai bibirmu dan buah apel dadamu yang montok. Aku ingin tersesat di hatimu dan sengaja kau hapus alamatnya. Aku ingin kau memaksaku dengan kasar masuk ke dalam rumahmu dan membuang kuncinya. Aku ingin hidup bukan untuk masa silammu, karena kau bukan takdir kenanganku. Dan untuk terakhir kali, aku ingin kau membangunkanku dari mimpi tolol ini. Sudah lama ku gendong tahun-tahun di punggungku
bila aku istirah. Aku kunyah laparku bersama waktu yang tumbuh di tubuhku. Waktu menggelinding di setiap tikungan. Aku seret tahun demi tahun dengan hati yang kosong. Bentuk wajahmu yang mulai pudar. Oh, masa depan yang gaib. Tangan-tangan ajaib menggapaiku dalam kecemasan. Kesedihan keluar dari pori-poriku. Aku melihat wajah-wajah buruh meleleh di sengat matahari. Orang-orang berjalan miring dan hari menjadi putih. Lalu kulihat masa depan mengintipku. Duduk menatap masa lalu. Sejenak, aku ingin istirahat di sini, menikmati segelas kopi dan merampungkan setumpuk catatan yang belum kulunaskan. Tapi takdir memaksaku untuk segera berkemas dari rindu, mengusir hantu-hantu masa lalu. Dan selekasnya pergi meninggalkan malam, bulan, dan gugusan kenangan yang melayang-layang di kepalaku. Hujan kembali melubangi kenangan itu. Hatiku basah. Dan aku merasa kembali dilahirkan di kotamu. Seperti Wiralodra menemukan Cimanuk dan ditinggal kijang emasnya. Tapi kota ini menyesatkanku dengan keramahannya. Kota yang pernah jadi ibu dan diceraikan bapak masa lalu. Demikian ibu melepaskanku dari tangannya yang beraroma tumbuhan, dan kaki ayah yang perkasa menghentakku dari mimpi paling purba. Semua menujumu, kota harapan yang ditinggalkan masa mudanya. Aku meninggalimu sebagai ibu kedua bagi harapan-harapan, kesunyian-kesunyian panjang, malam-malam yang meninggalkanku, bunyi jam kotamu yang tak terdengar lagi, dan tanah-tanah yang ditumbuhi beton dan besi. Aku tak bisa lagi menanam rindu untukmu, ibu. Kataku, di atas sungaimu yang membelah kota itu. Hari bangkit. Orang-orang menggelinding di jalan. Aku berjalan melawan arusmu. Sementara kamu pergi lebih dulu sebelum sejarah menggali riwayat sungaimu yang melenggok seperti penyanyi dangdut kampungku. Maka mandilah di sungai ini agar tahu dingin kenangan dan coklat air mata. Air mengalir serupa mayat yang hanyut dari masa lalu. Sebab ikan-ikan menciptakan jalannya sendiri. Sebab gunung menciptakan sungainya sendiri. Sebab maut mencari jodohnya sendiri. Mereka mengungsi dari kenangan menuju kenangan lain.
rumah-rumah lebih subur dari pohon, dan tahun-tahun hanyut di dalam buku-buku. Aku pun hanyut ke dalam arusmu, terkenang sungai-sungai yang jauh, yang menyimpan riwayatnya, yang lupa diselami kedalamannya, dan biarlah kenangan yang menyimpan bencana, menyimpan air mata. Datanglah kemari, sebab namamu mengalir ke laut yang tak pernah tidur. Malam sudah lama menelanku. Lidah-lidah menjulur dari masa lalu, menjilati buah dadaku yang hijau dan getah tubuhku. Oh, musim yang patah di dahan pohonan, musim tumbuh di kuncup daunan. Ma, lihat tubuhku. Banyak laki-laki ingin mengunyahnya. Apakah bulan ini musim mangga, Ma? Bukankah mangga kita yang terbaik? Malam sudah lama menelanku. Mulutnya yang kotor dan gelap itu melumat rahimku. Anak-anakku menjerit dari masa lalu, sementara bapak dan emakku sudah lama tidur di ranjang yang pernah basah oleh ciuman. Pernah juga Tuhan mampir di rahimku, lalu pergi bersama laki-laki yang meludahi kemaluanku. Sejak itu, malam lebih banyak menutup telinga. Orang-orang menutup pintu dan jendela. Ma, apakah bulan ini musim mangga? Mereka akan kembali mengirimkanku ke Jakarta. Demi waktu yang berjatuhan di dalam tubuhku, telah kucatat nama Tuhan lebih dalam dari perigi perempuanku. Hujan berulang kali turun di kota ini, genangannya sampai ke hati. Aku berjalan sambil membawa cermin yang di dalamnya ada seorang lelaki menyimpan kenangan di saku celananya. Demi waktu yang menampol kesedihan demi kesedihan, kucatat nama ibu yang perkasa. Demi burung-burung yang ditembak mati, usangkarkan burungku di dalam hati. Ketika pagi daun-daun tumbuh,
menjelang malam, daun-daun jatuh di dalam diriku. Siapa yang terkait akan dilepas nasib, sebab yang utuh hanya milik kekasih. Demi waktu yang berjatuhan di dalam tubuhku, kuusap-usap segala sakit. Kuusap-usap kamu yang jauh sedang mengunyah sakit. Demi malam yang menyediakan hening, hanya kamu yang tak bisa berpaling. Di Tanjung, kupinang kau, gadisku. Kusanjung dan kutimang hatimu yang bimbang, agar peluh dan desah tak mengapung di kapal pengharapan. Biar ku dekap kau di antara angin yang merayu si bujang punya hunian. Ku dekap kau dalam hingar dangdut yang jalang. Biar kau cium bau tubuhku yang terbuat dari padi yang matang. Kupinang kau, gadisku, dengan bau bumbu dan pohon-pohon di ladang. Akan kucangkul ladang pinangan, kucangkul dan kutanam ini pohon kesayangan Tuhan.